Good morning Amalawi. Pano ndabwera ndi nkhani ya Bushiri. Anthu ambiri alodzidzimuka ndi chiganizo chomwe lapanga khoti la Malawi kunena kuti litumiza Bushiri ku South Africa kukayankha milandu yake yomwe akunganizira kuti anapalamula ku South Africa ko. So milandu imeneyi ilipo ingapo yomwe akuitanidwa. Nde uthenga umene wabwera pa social media kuti Bushiri akayankhe milandu yake wapangitsa kuti anthu ambiri tikhale ndi maganizo osiyana-siyana pa nkhani aliyense akambapo ndi mmene yakuvelera ndi mmene yakuonera ndi mmene soyeyo akuganizira kuti kodi mlandu apita akayankhe kapena asakayankhe. So tisanapite kupanga comment china chilichonse chokhudza nkhani za Bushiri, ndimafuna kunena kuti tizukutepo kaye milandu ingapo yomwe akumfunira ku South Africa kuti kodi ndoyenerera kupita kukayankha milandu kapena ndosayenerera kupita kukayankha milandu. Khoti yathu kapena inakanteteza Bushiri kukayankha milandu kapena silikuyenekera kunteteza Bushiri kukayankha milandu. So Bushiri ku South Africa anathawa zaka zingapo zapita, pano papita zaka 4. Ku South Africa Bushiri anathawa milandu ingapo yomwe iyeyo pa nthawi yothawa anafotokoza kuti akuopa chitetezo cha moyo wake. So chifukwa chake iyeyo anathawa ku South Africa nkubwera kuno ku Malawi. Mmene anachokera ku South Africa, even anthu aku South Africa samvetsetsa kuti anachoka motani. Mmene so analowera kuno ku Malawi, even boma ndi anthu aku Malawi sadziwa kuti analowa motani. Zonsezo mwachidule zinachitika ngati matsenga. So ine video yanga kufuna tikambe za milandu yomwe Bushiri akukakamizidwa. Milanduyi kodi ndiyoyenerera kuti apita akayankhe kapena boma la Malawi kapena kuti khoti la Malawi liteteze wathu Bushiri kuti asapite? So tikambe za mlandu oyamba omwe akunena kuti Bushiri anapanga fraud kapena kuti amapanga money laundering ali ku South Africa. Kodi izi zimachitika motani kapena zidatani kuti Bushiri afike stage imeneyo kuti akumfuna pa nkhani za money laundering kapena kuti za fraud? Anyway, Bushiri ali ku South Africa akupanga operate child yake. Anayambitsa organization kapena kuti bungwe kapena kuti foundation kapena kuti investment yomwe analonjeza anthu amtchalitchi mwake kunena kuti akayikapo ndalama zawo zidzichuluka. Yes. Iyeyo analonjeza anthu ake kuti ali ndi business angapo amene amabweretsa chuma chake kapena kuti ndalama za tsiku ndi tsiku. So anthu amenewa anauzidwa kunena kuti atenge ndalama zawo zimene amasunga, amukhulupirire Bushiri kumpatsa kuti apange invest mu business yake yomwe amanena kuti ukayika ndalama zibwera zochuluka. So mu business imene muna joina anthu ambirimbiri aku South Africa, mabwana ena opeza mochepekera ena otani, for aliyense amafuna kuti apeze phindu pa business ya Bushiri. So anthu amenewa amatumiza ndalama ndithu zosiyana-siyana mulingo osiyana-siyana, ena ma1000, ena ndithu mpaka na mamiliyoni. So ndalama zimenezi zikuyikidwa ku investment ya Bushiri. Patatenga kanthawi pang'ono zinapezeka zokuti ndalamazo palibe kapena kuti ndalamazo ma investor aluza. Investment imene amanena Bushiriyo mwachidule sinayende mmene anthu amayembekezera. Adaluzapo ndalama zokwanira 102 million rands, zomwe pa nthawi ndikupanga rekodi video ino ku Malawi kuno zikudutsa 21 billion Malawi kwacha. So Bushiri akuveka kuti anasowetsa ndalama za anthu zopitirira 21 billion Malawi kwacha as I write or as I say today. Ndeno iyeyo Bushiriyo nkhani zimenezi zakhala zikukambidwa kuchokera zaka 4 mpaka na tsiku la lero kuti abwerere akayankhe nkhani zimenezi. Kupatula pa nkhani imeneyi yonena kuti analandira anabetsa ndalama za anthu kapena kuti anaba ndalama za anthu, omwe anthu akukhulupirira kuti ambiri amene amapereka ndalama zimenezi amatenga ndalama zawo za pension zomwe anagwirira ntchito moyo wawo onse. Ndikunkhulupirira Bushiri nkumpatsa kuti apange investment, nkukhulupirira kuti moyo wawo wapangidwa sort out mpaka na imfa yawo, chifukwa chonena kuti investment ya Bushiri inali yolonjeza kuti ndalama zizibwera ma returns akuluakulu. So anthu ambiri amene anapanga invest ku project ya Bushiri kapena investment ya Bushiri, ndalama zawo zinali zochokera ku ma pension funds.
and ena ndi ena amphawi nawonso amangotenga timachenji tomwe amapeza kuma business lawo nditi na tomwe amasunga kukampatsa investment ya Bushiri kuti ichite invest ndalama zija kuti apeze ma return ochuluka. Koma tsoka ilo ndalama zimenezi sizidabwerere kwa anthu amenewa mpaka natukamba pano ambiri akulirabe, ambiri anadwala matenda a depression, ambiri miyoyo yawo inasintha, ndipo ena mpaka na tsiku la lero amafuna kupanga komanso ena anapanga commit suicide kutengera ndi mavuto omwe akukumana nawo. Okay, tibwere ku number 2. Kodi Bushiri akakamizidwa nkhani inayo kuti chani? Bushiri akakamizidwa nkhani ina yonena kuti anagwirira atsikana ndi azimayi ku South Africa. Alright, kodi nkhani zimenezi zikuyenda motani? Ku South Africa kunatuluka ma video, ma interview, komanso ma testimony azimayi angapo ochuluka omwe anadandaula mchitidwe wa Prophet Bushiri kuti anagwirira. And kodi izi zimachitika motani? Msungwana wina dzina lake Lerato anakambapo pa interview kunena kuti iyeyo amapita ku church kwa Bushiri ndi cholinga chonena kuti akakumane ndi man of God and moyo wake usintha, ndipo amapita kumakapemphera ku church kwa Bushiri mobwereza mpaka na tsiku lina Lerato anauzidwa ndi anyamata a Bushiri kuti akufunika akapemphere mwapadera ndi Bushiriyo. And Bushiri anafotokozera mtsikana uja ku hotelo komwe akampeze. So mtsikana uja atanyamuka kupita ku hotelo komwe anauzidwa kuja kuti akampeze Bushiri, mena kufotokozera mtsikanayo kapena mina adafotokozera mtsikanayo pa interview anafotokoza kunena kuti anakampeza Bushiri ali maliseche, ndipo ali maliseche muja anamulandira Bushiri uja mtsikana uja kena ukanakakiya pa khomo. Atakiya pa khomo anankakamiza kugona naye mtsikana uja mpaka na zinatheka anamgona mokakamiza. Eni mtsikana uja anagona mokakamiza, Bushiri uja anatenga zovala za mtsikana uja nkumponyera kuti avale mansanga chifukwa kubwera anyamata ake, and anatenga ndalama yokwana 5,000 rand kumpatsa mzimayiyo kuti anyamuke azipita. Mzimayiyo ananyamuka kumapita, koma siye khayu mzimayi amene anadandaula kuti anagwiriridwa. Palinso mzimayi wina dzina lake Thandi amene anadandaula ponso zokuti nayenso anagwiriridwa ndi Prophet Bushiri. Kodi iye adagwiriridwa motani? Nayenso adayitanidwa kuti akapemphere ndi a prophet mwapaderadera and akawapeze ku hotelo yomwe iwo anamuuza. Mzimayiyo atapita kumeneko, choyambirira chomwe anadabwa ndi chonena kuti Bushiri anampempha mzimayiyu kunena kuti avule zovala zake zonse. Mzimayiyu anakanitsitsa kuchita zimenezo, koma mpaka na Bushiri ndi mphamvu zawo zimene anagwiritsa ntchito pa nthawi imeneyo anakwaniritsa kuti mzimayi uja amugwiririre kapena kuti apange naye chigololo asakufuna ayi. And mzimayi uja zitachitika zimenezi, iye anakadandaulira ma authorities kapena kuti anthu odziwa za malamulo kapena kuti mwina apolisi kapena mwina ndi ena amene amagwira ntchito za malamulo ku South Africa ko. So mzimayi ameneyo atauzidwa zimenezi, atafotokoza zimenezi, analandira ma threats ochokera kwa Prophet Bushiri, and kupatula ma threats anapatsidwa ndalama yokwana 8,000 rand from mena kufotokoza mzimayi kuti akhale phe asadzakambenso za nkhani imeneyi olo isadzamvekenso pena paliponse kuti anagwiriridwa ndi iyeyo. Atauzidwa zimenezo anauzidwanso mawu onena kuti palibe chimene iyeyo angachitepo, angomvera Bushiriyo kukhala phe olapayi moyo wake uli pa chiopsezo. Kupatula azimayi amene ndakamba awiriwa, zikuoneka kuti siokhawa amene adagwiriridwa kapena kupangidwa sexual assault ndi Prophet Bushiri. Zikuonekabe ngati kuti muchali chimo udali nkhalidwe obwereza kapena kuti unachitikira azimayi ambiri amene adagwiriridwa kapena kuchitidwa chisembwere ndi Prophet Bushiri pa mawu onena kuti awapatsa ndalama kapena awachitira china chake. So nkhani zonsezi ndizongofuna kumasukirani kunena kuti kodi chomwe kumfunira Bushiri ku South Africa kwenikweni ndi chani. So kupatula zinthu ngati zimenezo, Bushiri sikuti analakwira anthu munjira yokhayo. Palinso nkhani ina yochokera kwa munthu wa business amene ali wa ku Zambia amene adadandaulapo mkhalidwe wa Bushiri zaka 4 zapitazo. Akuti iyeyu tu ndi wa business ya mining kapena kuti ya migodi. So amene iyu
amagwira ntchito ndi agency ya ku DRC Congo, koma komwe amakhala ndi ku Zambia. Mzibambo ameneyu anafotokoza kunena kuti Bushiri adakumana naye ku Zambia ndi kumuuza kuti akufuna agule golide, and anagwirizana business ya golide yomwe inali yokwanira golide wa 500 kgs. Bushiri anatenga golide uja nabwerera ku South Africa, komwe anawuza anthu aja kuti awayitana adzatenge ndalama. Patatenga nthawi anthu aja adayitanidwa ku South Africa kuja ndi Bushiri kuti apite akatenge ndalama zomwe anachita business ya golide. Atapita ku South Africa kuja, Bushiri anamba kusintha ma statement yake kuti akumana nawo koma akapeze pa hotela yakuti. Azibambo aja analipo 4 ndipo anapita kumene kuja komwe amayembekezera kukakumana ndi Bushiri kuti akatenge ndalama zawo zomwe anachita business ya golide ndi Bushiriyo. Iwo aja atafika kumene kuja, zinachitika kuti kunabwera apolisi amene adadza amanga anyamata 4 ochokera ku Zambiawa kunena kuti adazembetsa ndalama za Bushiri. Kwa hiyo analodabwa kwambiri ifa chonena kuti panalibe evidence iliyonse yonena kuti iwowo anatenga ndalama za Bushiri kapena kusokoneza, pomwe ulendo omwe amayendera unalokatenga ndalama zomwe anachita business ya golide ndi Bushiri. Mmene afotokozera azibambo amenewa zikuoneka kuti Bushiri adalipira ndithu apolisi pa nthawi imeneyo aku South Africa kuti awamange anyamata amenewa ndi cholinga choteteza kuwalipira ndalama yawo yomwe ikukhulupiridwa kuti inali 1.6 million US dollars. Pakadali pano 1.6 million US dollars ndi mabiliyoni angapo ndithu owerengeka kuno ku Malawi. So anyamata amenewa adakhala ku ndende kwa miyezi 8, enanso ndithu kwa chaka nkupitirira ali kundende kudikira kuzengedwa kwawo kozembetsa ndalama za Bushiri. So anyamata amene atatuluka anayamba kumfufuza Bushiri mpaka amapeza kuti Bushiri anathawanso ku South Africa. Ndipo anyamata amenewa anadandaula kwambiri kuti ndalama yawo idangopita komanso nthawi yawo idangopita chifukwa adakwedzengedwa kapena kuyikidwa mchitokosi kapena mpolisi iwowo asadalakwe. Chomwe Bushiri adachita nkufuna kungotenga golideyo waulere eni nkuamangitsa anyamatawa kuti asapezeso mpata okafusa ndalama kwa iwowa. Azibambo adayesetsa ndithu mapita ku South Africa kuti akakumane ndi Bushiri, koma akufuna kupita kumeneko anazindikira kuti mapasipoti awo onse anabanidwa kulowa mdziko la South Africa, kusonyeza kuti mpata okakumana ndi Bushiri kapena okakamba naye panalibe. Ndikunena pano azibambo amenewa sadabwezeredwe ndalama zawo komanso golide wawo adapita mu njira imeneyo. So ine funso langa lonena kuti kodi Bushiri akuyenekera kupita ku South Africa kukayankha milandu kapena boma la Malawi likuyenekera kumteteza? Pakudziwa kwanga kwa mulandu, ndimaona kuti mulandu siutengera munthu kuti uyu ndani kapena wathandiza ndani kapena adachitapo chani. Mulandu umakhala mulandu. Ngati Bushiri akuganiziridwa kunena kuti ali ndi milandu ku South Africa yoti akayankhe, kwa ine ndinaona kuti ndi chabwino iwo anyamuke apite akapange clear dzina lawo. Ngati akunamiziridwa court kapena kuti bwalo la milandu la ku South Africa ndimene likafotokoze kunena kuti Bushiri akupezedwa osalakwa kapena kuti Bushiri apezedwa olakwa pa milandu yakuti. So izi ndikufotokoza chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene timangoona nkhani zikamachitika timangochita mchimbulimbuli chifukwa choti munthu uja amene wapalamula apo ayi mwina timadana naye olapa ayi timankonda. Koma pa mulandu kapena kuti pa nkhani za malamulo palibe mphamvu ina iliyonse yomwe munthu umakhala nayo, olotakhala wachuma, olotakhala munthu oti udathandizapo gulu kapena udathetsa njala mdziko mwako. Milandu siona zimenezo. So nimangofuna kuti ndikambe izizi ndi Amalawi anzanga kunena kuti palibe chifukwa chonena kuti wina aoneke wabwino kapena oyipa pa nkhani imeneyi tisanamve kunena kuti kodi boma la South Africa lagamula bwanji kapena kuti lakambapo bwanji pa milandu ya Prophet Bushiri. Ena basi nimangofuna kuti ndicheze nanu tifotokozerane kuti kodi zomwe analakwitsa Bushiri kapena zomwe amapanga Bushiri ali ku South Africa amatani, and zinazo tizisira manja makhoti ya kuno ku Malawi ndi ya ku South Africa kuti azukute pa nkhani zimenezi tione ngati Prophet Bushiri ali olakwa kapena ali wabwinobwino. Ziko mola Malawi mukhale ndi tsiku labwino.